Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Джиоты Ацӕмӕзы номарӕн фӕйнӕг гом ӕрцыд Дзауы поселочы. Уый хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Таможнӕйы комитеты сӕрдар ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхиуыл искӕй автотранспорты рӕстӕгмӕ ввоз ма регистраци кӕной. Абон у статистикӕйы кусӕджы бон. Йӕ ведомствӕйы куысты тыххӕй радзырдта паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг. Республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй хайад райста Джиоты Ацӕмӕзы номарӕн фӕйнӕг бакӕныны церемонийы. Ацӕмӕз хъӕбатырӕй фӕмард сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, йӕ ном рох кӕй никуы уыдзӕн. Дзауы поселочы байгом кодтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыцы ӕдзард хъайтар Джиоты Ацӕмӕзӕн мемориалон фӕйнӕг. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты бӕстӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй. Джиоты Ацӕмӕз службӕ кодта цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы ӕмӕ йӕ хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ равдыста хъӕбатырдзинад. Уый фӕмард 2000 дыккӕгӕм азы йе ввахс хӕлар Бестауты Ацӕмӕзимӕ иумӕ. Лӕппутӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ дӕр ацыдысты иумӕ ӕмӕ иумӕ хъӕбатырӕй фӕмардысты сӕ хӕстон хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Джиоты Ацӕмӕз йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Церемонийы хайадисджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕйӕ ссардтой хъӕбатыры рухс ном. Джиоты Ацӕмӕзӕн мемориалон фӕйнӕг ӕвӕрд ӕрцыд йӕ хӕдзары сисыл. Ацӕрын дӕр ын дзы нӕ бантыст. Бинонтӕ бирӕ азты ӕнхъӕлмӕ кастысты сӕхи хӕдзармӕ. Сӕ бӕллиц куы сыххӕст ӕмӕ бирӕ рӕстӕгмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы фатеры дӕгъӕлтӕ куы райстой, уӕд та Ацӕмӕз ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ. Хъыгагӕн, фӕстӕмӕ сӕрӕгасӕй нал сыздӕхт. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны хӕс лӕвӕрд ӕрцыд Джиоты Ацӕмӕзы ӕфсымӕр ӕмӕ ӕввахс хӕларӕн. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ мемориалон фӕйнӕджы раз сывӕрдтой дидинтӕ. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ удуӕлдай тох. Паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд йӕ цард чи радта, уыдон ӕнустӕм кӕй баззайдзысты не мбӕстӕгты зӕрдӕты. Тугмӕ рӕстӕг фыдбылыз йемӕ хӕссы. Ме ӕвӕццӕгӕн, мӕ ном чидӕриддӕр ботынбыл, уыдон абонау хъуыды кӕнынц. Уӕддӕр куы ӕрбайхъуыстис Ирыстоны хъӕбултӕ дыууӕ ввахс ӕмбалӕй, дыууӕ ӕфсымӕрӕй сӕ сӕрдос куыд уӕд, шы Мӕнӕжауы район, шы Цхинвалы район, дыууӕ ӕфсымӕр, дыууӕ Ацӕмӕзӕй ӕгӕр республикӕ сыл фӕрыстис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иуылдӕр риссӕн, фӕлӕ дӕр бинонтӕн ӕндӕр рыст фембӕлди. Ӕлдой дӕр ма сизӕр сывӕллӕттӕ куы баззайын адӕймагы фӕстӕ, уӕд бынтон ӕндӕр уӕз хӕссын байдайы сӕрдимӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл хъӕбултӕ сӕ ныййарӕг мадимӕ Ацӕмӕз йӕ фӕстӕ сӕхи сӕрт ныууагъта. Ӕвдун размӕ сӕ уый Хуыцау тых радта ӕмӕ мах та хӕсджын стӕм, цӕмӕй кӕм бабӕззӕм, уым дарддӕр дӕр сӕ фарсмӕ лӕууӕм. Йӕ раныхасы парламенты депутат ӕмӕ Джиоты Ацӕмӕзы ӕввахс хӕлар Харебаты Ибрагим куыд банысан кодта, афтӕмӕй Ацӕмӕз канд хъӕбатыр хӕстон нӕ уыд, фӕлӕ ма хорз ӕмгар дӕр. Аци къам не хсӕн райгуырдис, не хсӕн схъомыл ис. Алчидӕр ӕй зыдта, ахӕм кӕстӕр уыди уый. Иу бонӕй чи зыдта, уымӕн дӕр зын бамбарӕн нӕ уыдис, куыд ӕгъдауджын кӕстӕр уыдис, уый. Кӕд ӕддейӕ бакӕсгӕйӕ асӕй тынг стыр нӕ уыди ӕмӕ йӕ сӕрты фӕндаг дӕр чыбыр уыди, уӕд уыдис стыр зӕрдӕйы хицау ӕмӕ джы алыхатт дӕр-иу алкӕмӕн дӕр бынат ссардта. Сычыбыр рӕстӕг асӕрд-иу сычыбыр рӕстӕджы йе мбӕлтты, йе мгӕртты хсӕн дӕр, хъӕубӕсты мидӕг, сыхбӕсты мидӕг дӕр, куысты мидӕг дӕр, алыран дӕр уыдис уарзон кӕстӕр. Раныхасгӕнджытӕ иууылдӕр дзырдтой цы хъӕбатыр, хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд Джиоты Ацӕмӕз. Ӕрымысыдысты йын йӕ хъуыддӕгтӕ, кӕй уыд хорз ӕмгар, йӕ хӕстон хӕсыл та ӕнувыд. Оцӕ иууылдӕр хъуыды кӕнӕм, Сюмо мӕ зивӕг никуы кодта, сахассас лӕппу. Ӕмӕ мӕнӕ хофт зӕгъджынӕн Ӕртозрозмӕ йӕ сӕудорӕн ӕмбырды куы тымбыл стӕм, хиӕддӕрӕй зохты мӕ мӕ абон дӕр хъуамӕ иу хатт зӕгъон. Хоцаворсто жау, хоцаворсто йӕ мыггаг. Мӕ иу зыдта хофтӕ. Зӕгъгӕ, цыфӕнды хӕзна мӕм уайы, цыфӕнды диссӕгтӕ мӕм уайы, уӕддӕр дам ӕз зайы никуыдӕм осӕвджынӕн, сӕрынмӕ, Леуахи был дам схъомыл дӕн, мӕ дам хом хъуамӕ сӕрон, хъыгагӕн ын Леуахи был йӕхи ныннайын нал бантысти. Ӕдзард ӕфсӕддоны мад йӕ цӕссыгтӕ нӕ уромгӕйӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта алкӕмӕн дӕр мемориалон фӕйнӕг сывӕрын ӕмӕ байгом кӕнынӕн чи баххуыс кодта ӕмӕ банысан кодта, сӕрыстыр кӕй у йӕ фырты ном рох кӕй нӕу, уымӕй. Аци кӕрцытмӕ ӕндӕр ногӕй хъӕбул фӕхъӕрт бахъуамӕ ахӕм хъуыддагмӕ йӕ мады зӕрдӕ мачи фӕриссын кӕнӕд. Аци иумиаг хъӕбулы цины хъаззау комӕ мӕ чидӕриддӕр балӕггад кодта, чидӕриддӕр фӕрысти сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Церемонийы рӕстӕджы айзӕлыд хъӕбатыры номыл зарӕг ныффыста ӕмӕ йӕ сыхӕс кодта хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕг Лалыты Альберт. Адӕмӕн сӕ цӕссыгтӕ лӕдӕстысты. Не схастай мбӕхсын дӕ сӕрмӕ, нӕ бавӕрдтай хӕстӕй дӕ уд. Загътай ӕргомӕй дӕ хъуыды, лӕппутӕй худинаг у. Ӕмӕ ды хӕстмӕ куы ссыдтӕ, дӕ хъӕбултӕ кодтой фынӕй. Нӕ тыхстӕ фӕпъатӕ сын кодтай, ӕз ссӕуын ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Джиоты Ацӕмӕз йӕ фӕстӕ ныууагъта йӕ бинойнаг ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны, чызг ӕмӕ лӕппу. Уыдонӕн нӕ бантыст фыдыуарзтӕй бафсӕдын, фӕлӕ Ацӕмӕз ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинад цӕрдзысты йӕ кӕстӕрты ӕмӕ йӕ чи зыдта, уыдоны зӕрдӕйы. Биазырты Стелла, Коцты Аида, Туаты Давид, Тадтаты Оксана, информацион рауагъдабон. Президент Гаглойты Алан уыд Ленингоры районы ӕмӕ федта Стыр Фыдыбӕстон хӕсты хайадисджыты номыл цыртытӕ реконструкцигонд куыд цӕуынц, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕйраг хъусдард аздӕхта куыстыты темпмӕ ӕмӕ гъӕдмӕ, зӕгъгӕ, ахсджиаг у нӕ хъайтар фыдӕлты ном бахъахъхъӕнын. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл арӕзт мемориалон комплексты реставрацион куыстытӕ Ленингоры районы куыд цӕуынц, уый абон бабӕрӕг кодта президент Гаглойты Алан. Фыццаг рады уал йӕ фӕндаг акодта Цъолды хъӕуыл. Уырдыгӕй Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты чи тох кодта, уыдон номыл хъӕуы цы мемориал ис, уый ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ у цалцӕггӕнинаг. Бынӕттон администрацийы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ иуӕй ӕрвылаз дӕр бадзӕбӕхтӕ кодтой, фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. Ныр Уӕрӕсейы президент Владимир Путины хъӕппӕрисӕй Стыр Уӕлахизы 80 азы цытӕн сӕрмагонд программӕ Махиумӕ фӕуӕлахиз стӕм ӕххӕст кӕныны фӕрцы ӕмӕ президенты грантты фонд ӕмӕ хӕрзаудӕн организаци «Память поколений» хайадистӕй цыртдзӕвӕныл цӕуы егъау цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Шы сроктӕм фӕуджысты. Ноябрь. Шыджи ернаразинаг. Значит, а иулдӕр плитка уйджени. О, иулдӕр. Мӕ хамта? Хам брусчатка. Брусчатка. Мӕн кӕми? Брусчатка ну мамай. Біртәуи. Фӕндагыл. Фӕндагыл. Ай плитка иулдӕр. Там иулдӕр. Фагуна. Ой, забор даже уже, забор, все, железный забор. Проектмӕ гӕсгӕ цырты алыварс фӕзуат арӕзт ӕрцӕудзӕн гранитӕй. Ныридӕгӕн ӕрластой Мӕскуыйӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн куыстытӕ цы ӕмвӕзадыл сты, уый тыххӕй бӕстонӕй радзырдта Чилӕхсаты Вадим ӕмӕ банысан кодта, боныгъӕдтӕ фадат кӕй дӕттынц, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты тагъд, ноябрьмӕ. Уый фӕстӕ райдайдзӕн скульптурон композицийы реставраци. Полностью краска надо снять. Уый уже фехӕлди, фехӕлди. Фехалан хъӕуы. Ӕмӕ вискалын кӕнӕ. Краска дӕр скалын хъӕуы. Иулдӕр сыгъдӕг кӕнын хъӕуы мӕ фӕстӕмӕ. Уыдон араздзӕни архитектор. Розай кодыджи фӕсте дӕр офта уый дӕр эдуджи гранитӕй. Президент карзӕй бафӕдзӕхста куыд районы администрацийы, афтӕ арӕзтадон къорды дӕр, цӕмӕй куыстыты темп ӕмӕ хӕрзгъӕддзинадмӕ уӕлдай хъусдард здахой. Из-за сроков, чтобы качество не пострадало. Ну, это самое главное. Ома хотя бы или сажаздӕй минимум фӕлӕуу. Минимум кумӕ фӕлӕуу. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта Ленингоры поселок. Уым дӕр программӕйы фӕлгӕтты цӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл мемориалы реконструкци. Дзӕбӕх сты. Памятник чешевом. Памятник там, солдат, ну и да, все будет реставрировано. Реставрация вообще в день. По срокам успевать кӕнут. У нас успевать кӕнӕм. Сроктӕм серьезный сейчас кӕсут. Комовтӕ нӕ рошевджинисты. Мӕнӕ и погода, мӕнӕ качество понятно, фӕлӕ сроктӕ дӕр. Сӕ галӕбон дӕр бынаты уыдзӕни, кусдзӕни мӕ. Кусдзӕн, полностью. Объект у егъау, кусджыты къорд ракалдта зӕронд сӕрст, уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы цыртдзӕвӕны ӕппӕт периметрмӕ. Зӕронд штукатуркӕ калӕм, иуылдӕр ӕй сыгъдӕг кӕнӕм, мӕ айдӕр нӕуӕгӕй иуылдӕр сывӕрджыстӕм гранитӕй. Гранит ӕртӕ лӕвӕр. Шос рӕстӕг бакӕсӕм штукатуркӕ ракалӕм. Абон. Абонӕй фӕивыс. Плитка чи вӕрджи? Плитка мах вӕрджыстӕм, плитка. Плитка сымах вӕрджыстӕм. Джиндӕр. Майджа дӕр кусы, розо, та чи Президент ныхас кодта кусджытимӕ дӕр, уыдон райгонд сты куыстӕй. Районы администрацийы информацимӕ гӕсгӕ мемориал арӕзт ӕрцыд 1980-ӕм азы ӕмӕ ӕвӕстиатӕй хъуыд сцалцӕг кӕнын. Президент ма ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, Владимир Путины инициативӕмӕ гӕсгӕ цы программӕ арӕзт ӕрцыд, уый ахсджиагдзинад, уый фӕрцы цыртдзӕвӕнтӕн лӕвӕрд цӕуы ног хуыз. Уый уӕлдай ахсджиаг у, мӕнмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты ном бахъахъхъӕнын. Сӕрӕн бон бирӕ Уӕрӕсейы президентӕн уыд мӕнӕ ахӕм фӕрӕзтӕ чи радих кодта, сӕмӕ уыцы хъуыддаджы арӕзт Наверное, тут ответственность все должны чувствовать. Все. Ленингоры районы Икъоты хъӕуы дӕр цӕуы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты номыл цыртдзӕвӕны реставрацион куыстытӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр кӕронмӕ фӕуыдзысты уалдзӕджы апрелы мӕйы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой президент Гаглойты Аланӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн бавдыстой проект, йӕ фӕлгӕтты мемориалы цур сӕвӕрдзысты хъахъхъӕнӕн мӕсыг, стеллӕ ӕмӕ йыл фыст уыдзысты, хӕсты чи фӕмард, уыцы бынӕттон цӕрджыты нӕмттӕ. Блоки самайджыстӕм, армировать кӕнӕм, стӕй уже гранитӕ кӕнӕм иууылдӕр. Оставай Сталин 99 Мӕ ошырдӕм тоже. Хам джени площадь, площадь, хам сросткӕнджыстӕм. Да. Плитка уйди. Да, тротуарный плитка, там иууылдӕр поребриктимӕ. То же самое, забор, железный забор, Egész beszédka дӕр мӕнӕм кӕронӕй. Да, хотим автоджи. Хордӕн. Бынаты куыд банысан кодтой, афтӕмӕй куыстыты масштабмӕ гӕсгӕ ацы объектыл бахъӕудзӕн фылдӕр рӕстӕг. Инспекцион азылды рӕстӕджы президентимӕ уыдысты районы администрацийы минӕвӕрттӕ. Президент районы администрацийы сӕргълӕууӕг Уалыты Муртазӕн бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзтадон куыстытӕм здӕхт ӕрцӕуа егъау хъусдард ӕмӕ бӕрнон ахаст. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Таможнӕйы комитеты сӕргълӕууӕг Цуциты Александр ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй сӕхиуыл искӕй машинӕтӕ рӕстӕгмӕ ввоз ма регистраци кӕной. Александр куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы фарст у тынг актуалон ӕмӕ йын хорз фӕстиуджытӕ нӕ вӕййы. Фӕстаг азты Хуссар Ирыстоны арӕхдӕр ӕмбӕлынц кӕйдӕр автотранспорты срегистраци кӕнын ӕмӕ йӕ рӕстӕгмӕ Уӕрӕсейы Федерацимӕ ласын ахӕм цаутӕ. Уый тыххӕй къуырисӕры дзырд цыд барадхъахъхъӕнӕг министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствӕты разамонджытимӕ ӕмбырды. Уым президент Гаглойты Алан бахӕс кодта профилон ведомствӕтӕн, цӕмӕй адӕмӕн бамбарын кӕной ацы серьезон проблемӕ. Абон таможнӕйы комитеты сӕргълӕууӕг ӕрсидт Хуссар Ирыстоны ӕппӕт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй кӕйдӕр автотранспорт сӕхи номыл ма регистраци кӕной ӕмӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕ уой мӕгуырау. Сӕрмагондӕй ахӕм адӕймаг гӕнӕн ис ӕмӕ сымбӕла барадон проблемӕтыл, кӕцытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕной уголовон аххосӕгтӕ ӕмӕ стыр ивартӕм. Граждане республики, которые оформляют временный ввоз по просьбе родственников, по просьбе соседей или за денежное вознаграждение, нарушают законодательство, они ставят себя в риски, потому что эти требования, которые выставляют потом таможенные органы Российской Федерации, это априори невыполнимо, потому что требования, которые Федеральная таможенная служба им выставляет, там суммы бывают от миллиона и выше. Цоциты Александр банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны ныридӕгӕн дӕр уыд цаутӕ ӕртыккаг адӕймӕгтӕм хауӕг хӕдтулгӕты регистрацийы фӕдыл. Хъӕуы бамбарын, кӕд машинӕ снысангонд ӕмгъуыдмӕ таможнӕйы фӕстӕмӕ нӕ рахиза, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн фадат мауал уа Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхынӕн, Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн та Уӕрӕсейы Федерацийы территоримӕ бахизыны фадат. По некоторым категориям транспортных средств бывают и возбуждены уголовные дела, поскольку это транспортные средства, которые очень дорогие. Вот в связи с этим хотелось бы еще раз обратиться к гражданам Республики Южная Осетия, не поддаваться на всякие обманы, просьбы, не брать на себя такую ответственность, поскольку есть очень много случаев, когда у граждан, которые являются также и гражданами Российской Федерации, ограничивают выезд из России до момента, пока они не исполнят требования федеральных таможенных органов. А также есть граждане, у которых нет и гражданства Российской Федерации, исключительно гражданства Республики Южная Осетия, им ограничивают въезд в Россию. Цоциты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ рӕстӕгмӕ ввоз саразыны алыварс уавӕр у актуалон ӕмӕ вазыгджын фарст. Особо хотел бы обратиться к гражданам нашей республики, к людям пожилого возраста и людям, которые проживают в отдаленных селах, которые по объективным причинам не разбираются в законодательстве Российской Федерации и Южной Осетии, чтобы они вот послушали нас, выслушали наши требования и очень серьезно отнеслись к нашим словам. Также есть категория граждан нашей республики, у которых нет гражданства Российской Федерации, и на них оформляют тоже транспортные средства, и якобы они переехали на постоянное место жительства потом в Российскую Федерацию, чтобы транспортное средство могли оформить без уплаты таможенных платежей на территории Российской Федерации. Хочу также обратиться к гражданам, вот категории вот этих граждан, чтобы тоже не поддавались, поскольку это, особенно сейчас, в последнее время, это очень большая проблема. Чи фӕсайд уыдон нымӕцы ис Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг Цыхуырбаты Ирма дӕр. Абон ӕрбацыдтӕн таможнямӕ. Таможняйы хистӕрмӕ, уымӕн ӕмӕ мыл иу азы размӕ сарӕзтой ввоз. Они пропали все. Убедительная просьба ко всем: ни за что на свете, ни за что не делайте. Это мошенники, естественно, мошенники, потому что они сделали ввоз на дорогую машину, которая впоследствии пропала, сами они тоже пропали. А теперь я не могу проехать на территорию Российской Федерации. Мне каждый месяц нужно ездить к врачу. Я не могу себе этого позволить из-за того, что я боюсь, что я останусь на территории Российской Федерации. Я вот не знаю теперь, что мне делать, я не знаю. Куда мне податься, я не знаю. Они обращаются, есть очень много, в основном это население, которое никогда не сможет эти суммы взыскать, и им, конечно, они обращаются к нам за помощью, не только к нам, но и к президенту Республики Южная Осетия, в правительство. И мы, конечно, пытаемся как-то этот вопрос решить, но для нас сейчас важно, чтобы граждане, скажем, больше не поддавались и список этот не увеличивался. Официалон хицау суӕвыныл сразы уӕвгӕйӕ ӕмбӕстаджы фидарӕй уырны, алцыдӕр хорз кӕй уыдзӕн. Фӕлӕ юридикон ӕгъдауӕй ӕппӕт уӕззаудзинӕдтӕ дӕр ӕрӕнцой уыдзысты йӕ уӕхсчытыл. Уымӕ гӕсгӕ таможнӕйы комитет карзӕй домы ахӕм схемӕтӕй хи бахизын, цӕмӕй фыдбылызы ма бахауой. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Абон у статистикӕйы кусӕджы профессионалон бон. Йӕ дӕлбар ведомствӕйы куысты тыххӕй журналисттӕн радзырдта паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Инал. Уӕрӕхдӕрӕй народон ӕрмӕджы. Паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Иналӕн конференци уыд информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-центры. Уый ӕрдзырдта уагдоны куыстыл ӕмӕ статистикӕ паддзахадыл куыд ӕндавы, ууыл. Уагдоны куыст фӕбӕрӕг 2015-ӕм азы цӕрджыты фӕстаг сфысты рӕстӕджы. Тыбылты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, дунейон стандарттӕм гӕсгӕ цӕрджыты сфыст уагъд цӕуы алы 10 азы дӕр. Фӕлӕ коронавирусы пандеми бандӕвта ацы фадыджы бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕныныл. Ковидные времена, эпидемия. И тогда не только у нас или в Российской Федерации, во всему миру были сдвинуты сроки. Разумеется, во время эпидемии ковида никакой возможности проводить переписи не было. И вот в Российской Федерации перепись тоже должна была состояться в 2020 году и состоялась в 2022 только. Сроки сдвинуты. Это одна причина. Вторая причина – это мероприятие, оно требует большой подготовки, это мероприятие довольно затратное. Потому мы свою позицию обозначили уже также. И в ближайшее время, если будет отмашка от нашего руководства, мы готовы всегда. Паддзахадон статистикӕйы управленийы кусы дыууын адӕймаджы. Агентадӕн 10 азӕй фылдӕр ис йӕхи сайт Югосстат. Уагдоны сӕйраг хӕстӕй иу у фӕлхасгӕнӕг чырыны ӕргътӕ ӕмбырд кӕнын ӕмӕ сӕ бакусын, куыд нӕ цӕрджыты царды ӕмвӕзады бӕрӕггӕнӕн, афтӕ. Ацы куыст ӕххӕстгонд цӕуы республикӕйы экономикон райрӕзты министрадимӕ иумӕ. Уымӕй уӕлдай ма уый йӕ хъус дары демографион бӕрӕггӕнӕнтӕм, уыцы нымӕцы гуырынад ӕмӕ мӕлынады нымӕцмӕ, стӕй ма адӕмы ӕрцыд ӕмӕ ацыдмӕ. Население республики незначительно, но увеличивается. Но оно увеличивается больше за счет механического. Есть такое понятие, как механический прирост, есть такое понятие, как естественный прирост. Вот с естественным приростом у нас дела из года в год обстоят, ну, скажем так, не таким образом, как бы нам хотелось. Есть небольшая убыль. Практически каждый год, кроме редкого года, бывает 40-60 человек убыли. Но есть механический прирост, когда в республику приезжают, возможно, они даже не являются нашими постоянными жителями, но по статистике человек, который проживает на территории республики больше года, он уже является постоянным жителем. Раз в год мы получаем данные по населению из городов, из районов. Управленийы ӕнгом кусы Росстат ӕмӕ Хӕдбар паддзахадты Цӕдисы статистикон комитеты коллегӕтимӕ. Ведомствӕйы кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны нысанӕн цалдӕр хатты уыдысты республикӕйы ӕддейӕ, фӕлӕ арӕхдӕр ӕрхонынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕты, банысан кодта Тыбылты Инал. Мы с ними тоже на контакте, они нас часто приглашают на различные мероприятия. По возможности мы принимаем в них участие, не всегда, правда, но по возможности принимаем. И у нас с ними. Что хочется сказать и поблагодарить действительно наших российских коллег, они всегда охотно делятся опытом, любые вопросы, там, никаких, что называется, запретных тем и так далее. Все, что вам интересно, вся помощь, которая вам нужна, пожалуйста, с удовольствием. Свой опыт, делятся своим опытом, учитывая местную специфику. И различные мероприятия, конечно. Вот, допустим, в прошлом году мы принимали участие, я лично принимал участие в международном форуме Статкомитета СНГ, скажем, в Санкт-Петербурге. Паддзахады статистикӕйы управленийы тырны рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ куыстуат рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ биноныг кӕны нырыккон ногдзинӕдтӕ. Появляются как раз новые технологии, появляются новые направления. Но вот я вам факт скажу, что более 100 новых форм. Это только, вот, скажем, за последние 10 лет статистической отчетности. Мы в этом году, вот недавно, подготовили новые формы по инвестициям. У нас сейчас это как-то довольно бурно развиваются инвестиции, да? И мы подготовили. Сейчас мы ведем диалог с организациями, где искать первоисточник. Паддзахадон статистикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг ма банысан кодта, республикӕйы алыхуызон къабазы бӕрӕггӕнӕнты рӕзты ӕвӕрццаг динамикӕ. Уый фӕстаг азты цадӕггай ивы хуыздӕрырдӕм. Не такая динамика значительная по показателям, как бы нам хотелось. В некоторых моментах она даже уходит назад иногда. И она не так хорошо идет вперед, скажем так, как нам бы этого хотелось, но ежегодно незначительное улучшение показателей во многих абсолютно есть. В негосударственном секторе объем производства, допустим, довольно значительно за последний год, за 24-й. Мы пока о 25-м не говорим, потому что он еще не закончился. Он значительно вырос. Тыбылты Инал ма банысан кодта, хайады кӕй ис бирӕ ӕрыгон кусджытӕ ӕмӕ йӕ коллегӕтӕн загъта ӕнтыстджын куысты ӕмӕ профессионалон рӕзты фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Президент Гаглойты Алан сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта статистикӕйы кусджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй статистикӕйы кусджыты архайд ӕххуыс кӕны нӕ бӕстӕйы социалон-экономикон размӕцыды фӕдыл программӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Загъта сын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Йӕ тыллӕг ӕрӕмбырд кодта дыргъдон Южный сад. Компанийы къухдариуӕгад куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ацы аз ӕртыдтой 44,5 мин тоннӕйы фӕткъуытӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр хай аластой Уӕрӕсемӕ. Хуссарирыстойнаг дыргъдоны ӕнтыстджынӕй фӕцис фӕткъуы тоныны сезон. Баззад ма дзы ӕрмӕст фӕстаг дыргътӕ ратонын ӕмӕ уый фӕстӕ кусджытӕ улӕфдзысты ардыгӕй иннӕ фӕткъуы тоныны сезонмӕ. Ацы аз уыд бӕркадджын фӕззӕг. Дыргъдоны ӕркодтой 4000 тоннӕйӕ фылдӕр дыргътӕ. Ныридӕгӕн Уӕрӕсемӕ аластой рагацау цы фӕткъуыйы мыггӕгтӕ срӕгъӕд сты, уыдон: Мейстер, Гала, Голден ӕмӕ Фуджи. Ныр та у Пинк-Ледийы рад. Зымӕгон фӕткъуы у нывы хуызӕн, зӕрдӕ райы сӕ уындӕй. Штембель кодтам 4500 тонн, аластам уже. Ӕрмӕджы баззади мӕнӕ Пинк Леди сорт, сортӕй хъавӕм штембель кӕнынмӕ 200 тонн, уыдон дӕр раласдзыстӕм. Аул сейчас фӕци нӕ сбор. Урожайный аз уыди, уымӕ гӕсгӕ ма уый тыххӕй ма заморозки были. Это ныццавта нӕ во время цветения уыдис минус 6-мӕ бахӕццӕ. Мӕ тыххӕй айвӕрздзыстӕм. Уӕрӕсемӕ тыллӕг ласыныл кусы бынӕттон транспортон куыстуат. Нӕ ацы аз фыццаг хатт нӕ транспортный компания местный. Южная Осетия транспортный компания, мӕ иу дӕр задействован нитӕ уыдысты, нӕхи местный лӕппутӕ сӕ машинӕтыл, мӕ уый дӕр стыр плюс радта республикӕйӕн. Хуссарирыстойнаг фӕткъуытӕ хорз ном скодтой куыд бынӕттон, афтӕ уӕрӕсейаг базарады дӕр. Зындгонд у фӕлхасгӕнӕгӕн йӕ хӕрзад ӕмӕ тӕфӕй. Дӕ фӕткъуы Уырысы стыр спросы уый тыххӕй мӕ ис дзӕбӕх окрас, махмӕ хурбонтӕ фылдӕр и, мӕ алы сорт дӕр райсы дзӕбӕх окрас, мӕ йӕ сахарнас дӕр вӕййы дзӕбӕх. Зымӕгон фӕткъуы тонынц 10 бригадӕйы. Куыст фӕнд кӕнынц 2 боны ӕмгъуыдмӕ фӕуын, уый фӕстӕ сӕ бон уыдзӕн сӕ дыргъты тыллӕгӕй ӕхцондзинад исын. Мӕ сезо фӕуд кӕны, мӕн амонын джошы фӕткъуы ис, ме обуссун хъумӕ фӕуӕм. Уыдыстӕм 10-ӕй, фӕлӕ ирныстӕм устӕккӕ фунджӕй ма успевот кӕнӕм. Денджыз кузын уже 6-ӕм уз. Мӕнӕн тынг хорз бригадир ис. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ ахӕм бынӕттӕ нын чи сарӕзта, мӕнӕн чи сет кодта, скод кодта уыдонӕн дӕр. Филиал дарддӕр кӕны йӕ хорз традицитӕ. Ацы аз дӕр та хицауад ӕмӕ ахуырадон уагдӕттӕ компанийӕ лӕварӕн райстой дыргъты алы мыггагӕй дӕр. Алы аз дӕр посольство Южной Осетии в Российской Федерации Знауыр Николаевич Гассиев баныхас кӕны инвесторимӕ. Мӕ 50 тонн алы аз дӕр куыд дзӕбӕх традици расиди, афтӕ балӕвар кӕнынц 50 тонн учрежденитӕм, дошкольнитӕм, школьнитӕм. Мӕ тынг дзӕбӕх расӕн байдауы. Алы аз дӕр уже фонджӕм аз афтӕ уыцы традици сӕвы. Тыллӕг ӕмбырд кӕныны фӕстӕ куыстуӕтты специалисттӕ ӕрӕвналдзысты бӕлӕстӕ ӕхсӕдынмӕ. Ацы процесс ӕрмӕст ӕнӕниз къалиутӕ разайынӕн нӕу пайда, фӕлӕ ма фӕхуыздӕр кӕны дыргъты гъӕд ӕмӕ се рконд дӕр. 7 бригада сты, 7 бригадайы мидӕг по 5 человек. Уыдон алкӕмӕн дӕр йӕхи клеткӕтӕ ис, алчидӕр ӕй уже зоны, куыд хъӕуы, ӕмӕ обрезка кӕнын байдайын чыфты. Хъуамӕ, во-первых, саразой куыд елкофтӕ пирамидный хуызы, сӕмӕ хур алкӕмӕ дӕр хауа. Кӕса, мӕ аразӕм афтӕ. Сте личный таджик конкуренттӕ хуыйнын чудон обрезка кӕнӕм, ну, стыр процесс уый дӕр. Уый мӕ уый тыххӕй мӕ фӕткъуы нӕу мӕнӕ не зоджын. Гӕнӕн и афтӕ зайа, асразы зайа, мӕ исты иннӕ стадон мал радта. Бекъойты Леван банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕхсӕдыны куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц бӕрзонд профилон специалисттӕ. Уыдон фесты ӕмбӕлон ахуыртӕ. Алы кусӕг дӕр куы ӕрбасӕмбӕлдӕн, например, кӕнӕ дискӕй нӕуӕг райсӕм, кӕнӕ дисчи асӕмбӕлдӕн, йӕ бӕсты кӕй райсӕм, и, значит, бригадир баша, сахуыр ӕй кӕнынч, куыд хъӕуы обрезка кӕнынмӕ, уый фӕстӕ кӕсынч, куы имитӕ, куыд обрезка кӕнын байдау. Кӕд исты ошибкӕтӕ аразы, значит, ӕй исправлять кӕнынч. Цӕмӕй дыргъдон хорз продукци дӕтта, уый тыххӕй ма пайда кӕнынц нырыккон донхӕры доны мадзӕлттӕй. Ӕнӕхъӕн дыргъдоны территорийыл ма ӕвӕрд ӕрцыд ихуардӕй хъахъхъӕныны хыз дӕр, цӕмӕй тыллӕг ма бахъыгдард уа ӕмӕ фӕлхасгӕнӕг дӕр ӕлхӕна рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дыргътӕ. Кобостагонда Остаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрӕг сты Сӕракӕн пуртийы призтӕ рамбулыны сӕраппонд ерысты уӕлахиздзаутӕ. Турниры хайад райстой 11 командӕйӕ, уыдон дихгонд уыдысты 3 кары къордыл. Сӕ фӕстиуджыты тыххӕй у Алина Эльфимовайы репортаж. Цхинвалы уыд ӕрвылазон горӕтон турнир Къозонный матчы уӕлахиздзауты хорзӕхджын кӕныны церемони. Ерыстӕ уагъд цыдысты 26 ӕмӕ 30 октябрмӕ. Хайад дзы истой 11 командӕйы. Турниры архайдтой 3 кары къорды: кӕстӕр, астӕуккаг ӕмӕ хистӕртӕ. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты хайад. Футболистты фарсмӕ ӕрбалӕууынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, сӕ къухӕмдзӕгъдӕй разӕнгард кодтой ӕвзонг спортсменты. Цхинвалы администрацийы фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы сӕйраг специалист Битеты Гурам турниры хайадисджытӕн радта грамотатӕ, кубоктӕ ӕмӕ майдантӕ. Хуыздӕр футболисттӕн лӕвӕрд ӕрцыд хицӕн хорзӕхтӕ. Третье место заняла команда «Фаранг-2». Уӕлдай хъусдард сӕхимӕ аздӕхтой чызджыты командӕ «Барсалан». Уыдон бацахстой фыццаг бынат кӕстӕр къорды, ӕнцонӕй байстой уӕлахиз сӕ ныхмӕлӕуджытӕй. Чызджыты командӕйы размӕ бырсӕг Бибылты Вероникӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд ӕмӕ футбол нымад у нӕлгоймӕгты спортыл, уӕддӕр уымӕн у йӕ уарзон спорт. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уым джизгӕнӕн бирӕ медӕлттӕ исын, грамотатӕ, кубоктӕ. Ноджы ма изгӕнӕм кӕдӕмдӕрты цӕуын командӕимӕ. Ноджы ма райстон ӕз лучший защитник. Лалыты Дина у иунӕг чызг уӕлахиздзау хистӕр командӕ «Спартак»-ы сконды. Уый радзырдта, сывӕллонӕй йӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ кӕсгӕ кӕй бӕллыд пуртийӕ хъазынмӕ. Дина ма бузныг загъта тренертӕн, кӕцытӕ йӕ ӕрвылбон дӕр ахуыр кодтой сӕ зонындзинӕдтыл, сӕ арӕхстдзинадыл ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл. Центральный полузащитник дӕн, ис мын ӕнтыстытӕ, лучший игрок райстон Туапсейӕ. Нӕ тренертӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ бацӕттӕ кодтой ацы турнирмӕ, сӕ фарсы рамбылдтам фыццаг бынат. Ахӕм турниртӕн ис стыр нысаниуӕг футболистты фидӕны фӕлтӕрты рӕзтӕн. Ерысты астӕуккаг къорды уӕлахиздзаутӕ Иры командӕйы дуаргӕстӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй футболисттӕн турнир уыд разӕнгардгӕнӕг. Младший состав нын бацахста ӕртыккаг бынат. Мах та бацахстам фыццагӕм. Нӕ командӕ хуыйны Ир, ма фондз хъазты акодтам, ма фондз дӕр рамбылдтам. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ чи сарӕзта сӕ турнир. Мӕн фӕнды, цӕмӕй фылдӕр хатт ахӕм турниртӕ аразой. Абон у спорты бӕрӕгбон ӕмӕ ныфсӕвӕрӕн ис, ацы ӕрыгон спортсментӕ дарддӕр кӕй кӕндзысты футболы спорт ног бӕрзӕндтӕм хизгӕйӕ. Алина Елфимова, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 6. Дзауы районы бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 4. Къуайсайы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ленингоры районы бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 13 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.